let me introduce the first part. Just now you already had one half of Catapult. So this is Cindy, the brains of the operations. So she will go through with you all this called measurable technology, right? So I think this is something that is useful for us to know. Even though in our context we are a little bit far behind. So but don't just look at that sense, but look it beyond of, if you have the item, you know how to maximize it, not just to use it, but what are the benefits of using it, how to read data and things like that. So to us, that's more important than anything else. เนาะเราบอกว่าเรื่อง Catapult เนาะทุกคนรู้ว่า Catapult เป็นอันที่ดีที่สุดเนาะในโลกแน่นอนบางทีอยู่ในสโมสรของพวกเจ้าใช้ Catapult บ่ได้แต่ว่าสำคัญสุดเป็นเข้าใจ data เนาะบางทีพวกเจ้าบ่มี Catapult แต่ว่าสำคัญสุดเป็นเข้าใจ data. Okay, so I'm not the expert, she is. So please, all ears and Thank you very much. Thanks for the invitation. I'm really proud to be invited to present here. So looking for the next one and a half days. We'll bring a lot of contents back to your teams, and in the future you can use these in your teams, and hopefully we can be helpful. เนาะเราว่าเราดีใจเนาะเพราะว่ามันเป็นโปรไลเซนส์ของสตรอเราว่าใน1-2 มื้อเนาะครับมื้อก็จะสิได้เขียนหลายๆอย่างนำเรา So just a little bit about myself. My name is Ji, but people usually call me XJ. So my background is in sports science, and currently I'm the sports science manager at Catapult, looking after the Asia region. เนาะเราเป็นคนจีนเนาะ sorry about the name XJ. XJ เนาะเราชื่อ XJ เนาะเราเป็นเด็กจากบริษัท Catapult เราเป็น expert เลยเนาะสำหรับบริษัท Catapult. Yeah, so I've been working with the Chinese women's national football team as a physical data analyst. So my background is mainly using the technology and collecting data and feedback to the head coach, feedback to the decision makers, so that they can make informed decisions. เนาะเราเป็นความรับผิดชอบของเราเห็นเด็กจากทีมสัตว์มิ่งของประเทศจีนเนาะแต่เราเป็น physical data analyst เนาะอันนี้เป็นความรับผิดชอบของเราจากทีมสัตว์จีน Okay, so about what we will learn in these 1.5 days, 2 days. So after these sessions, you will understand the fundamentals, the basics of the GPS load monitoring. อันนี้เป็นบทเรียนเนาะวันนี้จากมื้ออื่นเป็น analyze ของ GPS เนาะคือมื้อนึงใส่ GPS ได้แล้วก็เข้าใจ data. Okay, so don't worry if you don't have GPS devices in your teams, because we are not going to talk about how to turn on the devices, how to operate the devices, but more for, okay, after you collect the data, how can you use the data to help the teams? So it's not about the devices, it's about the information and making decisions. เนาะเราว่าเราสิสอนบ่แม่นใส่อุปกรณ์เนาะใส่ GPS เราสิสอนให้พวกเจ้าเข้าใจ data. And we will also specifically understand what are the impacting factors for your match day data. Basically, how can you read your match day data and get useful information from the match day data. เนาะเราว่าเรื่องเนาะเราว่าเราสิอธิบายเนาะเรื่องมือแข็งเรื่อง data อันใดมันใส่ได้เนาะอันใดสำคัญสำหรับพวกเจ้าเรื่อง data อันใดตัวสำคัญ And I will share many real-world examples on how the GPS data can be helpful. เราสิอธิบายอีกอันหนึงเป็นอย่างต้องใช้ GPS เนาะ GPS ได้ช่วยเรื่องอย่างเนาะ We will also learn the examples of combining the physical data with the tactical information. So combining GPS with the view.
วิดีโอเนาะเดี๋ยวเราอธิบายอีกอันนึงเป็นใส่ data กับวิดีโอเนาะใส่พร้อมกัน Okay, so first, start with the introduction of athlete monitoring. And so the first question will be, why do we want to monitor load? And I think there are three pretty superficial values or superficial reasons on why we want to monitor load. เนาะเราเรื่องการปฏิบัติเนาะมี3อย่างที่สำคัญสุดเนาะเราจะอธิบายเดี๋ยวนี้ The first is we want to prepare our players ready for the game, so we want to optimize their performance on the pitch. โดยหนึ่งเป็นเกมทีมสำหรับมือแข่ง So we want to make sure our players are physically ready for the games. แต่ว่าคือเป็นแข่งวันเสาร์เนาะคือวันศุกร์เราต้องซ้อม3 ชั่วโมงเนาะใช้ physical 100%เนาะอันนี้เป็นอย่างเนาะแต่อันนี้สำคัญเนาะสำหรับทุกทีม And the second reason is we want to reduce the risk of injury. เบอร์สองเพราะให้นักกีฬาเจ็บเนาะถ้าซ้อมนักโทษเนาะบางทีนักกีฬาเจ็บเนาะ And the third reason is once the player is injured, we want to make sure when they are returning to the game, it's safe and fast. เนาะเบอร์ที่สามตอนนักกีฬาเจ็บเนาะต้องเข้าใจใช้เวลาจากมือจากกระจิกหรือจากเกินก็ลูกเรากลับเป็น 100% แล้ว But those are the reasons on the surface. What I think is more important is actually the soft values. So the data can create opportunities for the coaches, for the players to have conversations. อีกอันหนึงเราว่ากับ data เนาะให้ได้ถึงปรึกษากันเนาะผู้ฝึกกับนักกีฬาเนาะคือกับวิดีโอเขาเห็นว่าถ้ามีวิดีโอเนาะอธิบายได้แต่ว่าบางทีนักกีฬาไม่เข้าใจกับ data เป็นคือกันเนาะนักกีฬาเห็นตัวเลขโค้ชเห็นตัวเลขโค้ชสามารถอธิบายได้เนาะ And it can be conversations from the coaches to the players. It also can be the conversations between different departments in the club, like from coaching team to the medical staff, to the analysis team, and even to the managed team. If you don't have the objective information, it's just opinions against opinions. แน่นอน information มาจาก data เนาะสำคัญเป็นโอเคบอกกับนักกีฬาได้อีกอย่างหนึงเป็นบอกกับบริหารของทีมอีกอย่างหนึงเป็นบอกกับเพศของทีมเนาะ So here's an example. So as a head coach, you might be saying, okay, I feel today's training is not really hard. I feel the players are not doing their best. เนาะอันนี้เป็นคือทั้งเป็นความคิดเนาะอันนี้เป็นคือตัวจริงเนาะอันนี้บางทีมันนี้พอเจ้าสมมติว่าพอเจ้าเป็นหัวหน้าผู้ฝึกเนาะมันนี้พอเจ้าเห็นนักกีฬาซ้อมพอเจ้าคิดว่ามันนี้เขาซ้อมบนนักเนาะซ้อมบุพอมันนี้ And for the players, they might be saying, I feel I've run a lot. I feel I've worked a lot already. เนาะคืออันพอเจ้าบอกนักกีฬามันนี้เจ้าเห็นมันบุพอแต่ว่าบางทีความรู้สึกของนักกีฬาเราคิดว่าบ่ถึงมันนี้ค่อยได้เล่น60กิโลเมตรเนาะก็เฮ็ดพอดีมันนี้ค่อยเมื่อยแฮง So those are the opinions. I feel, I think. อันนี้เป็นความคิดซื่อๆเนาะนักกีฬาคิดว่าบางทีเราเล่นหลายความคิดของผู้ฝึกคิดว่าบางทีนักกีฬาให้บ่พอ But if you have objective information, you can say something like, okay, today's intensity is 70% of the game, which is exactly what we planned. We planned for 70% and we reached 70%. เนาะแต่ว่าบางทีเนาะ intensity เนาะพอเจ้าเข้าใจ intensity พอเจ้าว่าโอเคมื้อนี้พอเจ้าพวกเขาใส่ 70% เนาะบางมื้อใส่ประมาณ 50% บางมื้อใส่ประมาณ 90% เนาะพอเจ้าต้องรู้ก่อนเนาะพอเจ้าอยากใส่ประมาณ 7% ในการฝึกซ้อม And to the player, you can say to the player, okay, compared to other players in the same position, your intensity is 30% less. This one you say that for example for one player, right? Yeah, like for what? No, I need this one. Yeah, this is for the team in general. Yeah, and this is an example, like when a player is saying, I feel I'm already running a lot. I feel
feel I'm already done a lot. เนาะถ้าพระเจ้ามี data พระเจ้าสามารถอธิบายให้นักกีฬาได้เนาะก็คอยเบิ่ง data เจ้ามื้อนี้เจ้าเฮ็ดบ่พอเจ้าพรุ่งนี้เราเฮ็ด 30% ให้กว่าเจ้านะพระเจ้าสามารถ compare ได้เนาะ So here I want to play a video. This is a preparation meeting in Real Madrid a couple of years ago before they went to the Champions League final. And you can see like their planning, their interactions within the coaching team. อันนี้เป็นอย่างเป็นวิดีโอของทีมเรอัลมาดริดเนาะตอนเขาเจ้าเข้าชิงชนะเลิศเนาะของแชมเปี้ยนส์ลีก You all know who that is, right? ทุกคนรู้จักเนาะเราเจอทีม First reaction when I see this documentary was, wow, for the head coach at that level, he understands the details of, okay, what are the physical demands for the training session. เนาะคือเราบอกว่าเราดูวิดีโอนี้เราเห็นคุณภาพของคาร์โล อันเชโลติเนาะเราเป็นเราบอกว่าเราคือผู้มัดเนาะเราเป็นคือ physical coach เราเป็นคนนักฝึกเราเป็น physical coach แต่ว่าเราพูดรายละเอียดหมด So my point is planning for the training session, planning for the training load is it's not a job just for the physical coach. Head coach, assistant coaches, performance staff, medical staff, everyone is involved to have a plan. ตอนพอเจ้าเห็ดแล่นเนาะถ้าพอเจ้าเห็ดเป็นขนาดผู้ฝึกผมเห็นว่าพอเจ้าต้องเห็ดเองเห็ดปกติต้องมี physical coach เนาะต้องเห็ดแบบนำกันแต่ว่าเรื่องของเราแน่นอนเราเป็น physical coach แต่ว่าพอเจ้าต้องเข้าใจเรื่องนี้ถ้าพอเจ้าบูฮูบางทีพอเจ้าบูฮูเราเห็ดทึกหรือผู้ทึกเนาะ Okay. And then from a holistic view, how to monitor load. So this is from like in general, not only GPS. If you are monitoring like RPE, if you are monitoring other loads other than GPS, it's more or less the same framework. เนาะเราอธิบาย1 2 3 4เนาะเบอร์หนึ่งต้องเฮ็ดแพลนอันนี้สำคัญสุดถ้าบ่มีแพลนก็พอเจ้าบ่ฮู้ว่าเจ้าสิไปไส So you have to have a plan first, and then on the pitch, whether it's on the football pitch, or whether it's in the gym session, or even when they're sleeping, you can collect some data, right? Collect objective information. เบอร์สองเป็นเก็บdata เนาะ The next is quantify and analyze. So you get a lot of data, especially if you have some resources in the team, but you don't just stop here and quantify. You want to analyze them. You want to analyze, have you reached your plan or not? Have you reached your target or not? So that's why we really have to have a plan first, and then analyze whether you reach your plan, reach your goal or not. สุดท้ายเนาะเก็บเป็น data เก็บเป็นตัวเลขเนาะเลยต้องเฮ็ด analyze หลังจาก analyze พอเจ้าต้องรู้ว่าเฮ็ดตามแผนหรือบ่แม่นตามแผนเนาะ And
then once we know, okay, are you higher or are you lower? Do you want to do more? Do you want to do less? We have to modify. กลายเป็นคือเปลี่ยนออกมาคุ้ม And modifying is not just, okay, I see the report from today, then I try to make some changes tomorrow. If you want to do it well, you can modify the training load, you can modify the intensity during your training session. You don't need to wait until next day. ผมจะให้ต้นซ้อมก็ได้ผมต้องการหลังจากซ้อมแต่ต้นซ้อมก็ได้ถ้าผมจะมีอุปกรณ์คือจะได้ประโยชน์ And then going into the next cycle, you plan again, collect data again, analyze and modify. สุดท้ายเทคนิคเนาะเริ่มใหม่ So from another perspective, this x-axis is the difficulty of doing this thing, and the y-axis is the values that we can get. So the least difficult or the easiest thing when we monitor load is to report out what happened before. You can look at the data and say, okay, we reached our target or not from the previous data. That's the easiest thing to do, but it can provide the least values to do. อันนี้ตัวที่วันนี้เนาะเป็นรีพอร์ตเนาะพอจอเบิ้งตัวเลขเนาะเบิ้ง data พอจอหัวอันนี้เป็น template หรือว่า template เนาะ If we move forward to the next step, it's more difficult to monitor what is happening right now during this training session, during this match play. But it will also give you more values because if you see what's happening now, you can also predict what will happen next. เนาะอันนี้เป็นคืออดีตอันนี้เป็นคือปัจจุบันอันนี้เป็นคืออนาคตเนาะอันนี้พอจอเห็นคืออันนี้เป็น template หรือว่าเป็น template เบอร์สองในปัจจุบันนี้ต้นสองต้นแข็งมัน data มันโอเคบอกเป็น template หรือว่าเบอร์สามอยู่ในอนาคตเนาะบางทีทางสองหรืออาทิตย์หน้าหรือเดือนหน้าเนาะพอจอตรงที่ก่อนมันเข้าเฮ็ดได้บ่เข้าตรงเพียงเอียงบ่ Then the next step is obviously if you know what's happening now, if it's not up to your standard, you can make interventions. You can change your program, you can modify the training drills to get the results that you want. That's the most difficult thing to do, but also it will bring you the most values. เนาะล่าสุดเนาะยากสุดเป็นอินเทอร์วินแปลว่าต้องเฮ็ดหยังสำหรับเฮ็ดเป็นพอดีกับแปลนเนาะต้องเพียงอีหยัง Okay. Now let's look at what exactly we can monitor, like what types of load we can monitor. And now we are just talking about the load that we can get from the GPS devices. เนาะเดี๋ยวนี้เราสิอธิบายรายละเอียดเนาะที่มาจาก GPS เรื่อง data There are several types of load. Here, the first one I want to introduce is, okay, we want to separate external load and internal load. I'm sure most of you are already very familiar with external load and internal load. External load is, okay, how much they're doing. It's the external stimulus that you give to the players, like how much they run, how many jobs they have, for goalkeepers, how many dives they have done. That's external, how much they're doing. and internal And internal is their response, like how they respond to the external. อันนี้เป็นคือสำหรับนักกีฬาเนาะอันนี้เป็นคืออยู่นอกเนาะสมมุติว่าพอจบเป็นนักกีฬาเนาะอันนี้เป็น data คือจับบ้านส่งบ้านยิงบ้านสำหรับนักขับเป็นจับบ้านคือกันเนาะ internal เป็นคืออันนั้นความรู้สึกของนักกีฬาเนาะเราเฮ็ดพอดีบ่พอดีเราต้องเฮ็ดอันนี้ And within external load, we also want to separate running load and mechanical load. So running load is when you have a large space and you're doing running, so you can have a lot of speed, you can have a lot of distance, you can have a lot of high-speed running, but that's running related load.
And mechanical load is like football. We are not track and field. We are not running marathon. Right? We are doing a lot of change of directions. We are doing a lot of accelerations and decelerations. Football is multi-direction. So mechanical load is also as important as running load. But they are different. We need to separate them. โอเคเรื่องนี้เนาะเป็นเรื่องการเล่นของนักกีฬาเนาะคือได้เล่นจากกิโลเมตรตอนซ้อมหรือตอนแข่งหรือเป็นสปีดเนาะใส่ 100% หรือบางทีเล่นใส่ 50% สปรินต์เป็นคือต้องเล่น 100% เราเล่นแต่10 เมตรเราเล่น50 เมตรเนาะอันนี้เป็นรายละเอียดเรื่องเป็นการเล่นเนาะอันนี้เป็นคือ acceleration กับ deceleration เป็นเพียงความไวของนักกีฬาเนาะ change of direction to time now. And internal load from GPS is mainly heart rate. So it can be your average heart rate, your maximum heart rate, and you can separate heart rate into different zones, and you can report on what is the duration when they are having the highest heart rate. So heart rate is internal load. Your response, how you feel about your load. Heart rate and How does your หัวใจระบบหัวใจเนาะอันนี้เป็นระบบหัวใจของนักกีฬา Okay, so again, external load is the stimulus that you have, and the internal load is the response that your body คืออันนี้เป็นยูนอกเนาะตัวที่พอจอเห็นได้เนาะอันนี้เป็นคือยูไนของนักกีฬา And you can have two players looks exactly the same. They're at the same age, same training level, and you ask them to run same distance at the same speed, but their internal response can be totally different. It's very individual. เนาะบางทีพอจอนักกีฬา2 คนอายุ2 คนอายุ30 ปีเนาะฟิตคือกันแต่คนหนึ่งเราเล่น5 กิโลเมตรเราบุ้มใหญ่อีกคนหนึ่งเราเล่น5 กิโลเมตรเราบุ้มใหญ่แล้วเนาะ So here I'll show you 2 examples why we need to separate running load and external load. I'll play the videos. The first video, let's see, let's remember this training group. And this is drill 1. Let's look at the next one. I'll play them together here. Drill 1 and drill 2. When we are looking at a GPS report, if we don't know what they are training, if we just look at running load, like total distance or high-speed running distance, which one will be higher? เนาะ Second one? Running. For total distance and high-speed running distance, if they are doing the same reps at the same time, which one will have higher distance? Drill 1. Obviously, drill 1 will have higher distance. เนาะ2 อย่างเป็น2 exercise เนาะแต่ว่าบ่คืออันที่1มันสปรินต์เนาะประมาณ30 เมตร40 เมตรเนาะอันที่2เป็นคือยิงเนาะเล่นเป็นบางทีบ่เมื่อยแต่ว่าอันนี้เห็น2 3 4เทื่อเมื่อยแฮงเนาะถ้าพอเจ้าเบิ่งแต่เนาะแต่ว่าพอเจ้าบ่รู้พอเจ้าซ้อมอีหยังพอเจ้าบ่เข้าใจเป็นหยังแต่ถ้าบ่คือเนาะบางทีพอเจ้าเฮ็ดตัวนี้10 นาทีบ่เมื่อยเฮ็ดอันนี้บ่ฮอด5 นาทีเมื่อยแล้วเนาะ But if you check the heart rate of the players, or if you ask the players which one they feel more tired, which one is more tired, I think most players will say which one is higher. Drill 2. Drill 2 is
part. You can check the heart rate, you can check the RPE if you ask your players. And the reason is coming from the mechanical load. See the space? Space is really only less than 20 meters. Okay? And you have a lot of players in a small area, so they don't have the space to run. They don't have the space to reach their high speed, to reach the sprinting speed. So you don't expect any sprint or high speed running for this drill. No, Sonyan Kubokugan, there are patrol, someone analyzed that, no, that I need to sprint no, common CC, no. I need a learning, there are intensity and Bokugan, no. I need and hot spring, no, carbon, no, I need to do Bokugan. But Peru, I will tell you, drill 1 is harder, but if you only look at distance and high speed, you won't think drill 2 is harder. But if you check the mechanical load, if you check the number of changing directions, the number of hard accelerations and decelerations, drill 2 will be a lot higher than drill 1, which is also very, very consuming with energy. บางทีนักกีฬาคิดว่าอันนี้ยากกว่าอันนี้แต่ว่าสุดท้ายเนาะอันนี้พระเจ้าให้ประมาณได้นาทีเนาะอาจจะง่ายกว่า So, as an example, we really have to separate running load and mechanical load, and we have to understand the context of the training drills when you are reading the GPS report. เนาะสำคัญสุดตรงพระเจ้าอัน data เนาะเฮ็ด data analyze พระเจ้าต้องมั่วพระเจ้าส่งอีหยังเนาะเป็นดูน้อยเป็นดูใหญ่ใส่ high intensity ใส่ low intensity เนาะพระเจ้าต้องมั่ว And the other way of categorizing the load is, okay, we can have volume. Volume is how much you are doing, like how much distance that you run, how many sprints that you have, how much high-speed distance that you run. That's volume. And the other thing is intensity. So imagine if one player is playing 90 minutes, the other player only played 20 minutes. Obviously, the volume will be very different. But if you look at intensity, which is like distance per minute, high-speed distance per minute, the number of accelerations and decelerations per minute, then you will know, okay, the players who played 20 minutes, their intensity is a lot higher. เนาะสองอย่างนี้คือบ่คือกันในเว็บย่างมีนักกีฬาคนนึงเราเล่น90นาทีเนาะ volume เกิดได้เนาะแต่ว่านักสังหรณ์เราเทประมาณ2นาที intensity เราใส่2นาทีเราใส่100% ทุกเทื่อแต่ว่านักกีฬาคนนึงเราฮู้เราสิเท90นาทีเนาะเรามีเวลาเนาะ Okay, so to summarize, I put a table here to show you, okay, we have external load, and within external load you have running and mechanical, and you also have internal load. But for all of these, you have also volume and intensity. So what we do as a coach is when you are looking at different training drills, when you are looking at different matches, depending on your purpose, depending on your focus of that training drill, you will pick from this table. Okay? If it's a small-sided game, 3 against 3 or 4 against 4, because it's small, so you'll be looking at mechanical load. But if it's a large pitch, and if you are playing 11 against 11, then you'll be looking at running load a lot. So also you have a lot of mechanical load too. And if you want to look at the response from the players, you can look at internal load. So this is a table that you don't need all of them, but you will pick probably just 3 or 4 from them, depending on your purpose, depending on what type of drill that you have. เนาะเราว่าอันนี้เป็นรายละเอียดที่พอจอต้องสามารถ analyze ได้เนาะ แต่ว่าผมเห็นว่าพอจอต้องเฮ็ดอันนี้ทุกมื้อ
พอเจ้าตรงที่ก่อนวันนี้เป็นเมื่อได้เนาะบางที่เป็นวันที่-1หรือพอเจ้าแข่งวันเสาร์วันนี้เป็นวันจันทร์เนาะหรือวันนี้พอเจ้าซ้อมอีหยังวันนี้เป็นเดือนน้อยเป็นเดือนใหญ่พอเจ้าเฮ็ด small side game พอเจ้าใส่ sprint วันนี้เนาะบางทีถ้าพอเจ้าอันนี้ก็ยังเนาะพอเจ้าเฮ็ด small side game วันนี้โอเคพอเจ้าบึ้งแต่อันนี้กับอันนี้กับอันนี้3-4อย่างก็พอแล้วบ่แม่นว่าทุกมื้อพอเจ้าต้อง analyze อันนี้บางมื้ออันที่1ที่2ที่3สำคัญอันที่4ที่5ที่6บ่สำคัญแต่มื้อที่2บางทีที่4ที่5ที่6สำคัญที่1ที่2ที่3บ่สำคัญ Okay, and some notes to take. Like, there's no good or bad parameter or metric. There's no golden metric that will tell you everything and that can solve everything for all the problems that you want to solve. What do you mean exactly? Like some coaches will be asking, okay, just give me one metric, and the metric should be the higher the better or the lower the better. That kind of metric doesn't exist. It's always depending on the context. สุดท้ายเป็นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแต่แรงของพระเจ้าแล้วแต่เป้าหมายของพระเจ้า And recommend always start with your performance question, and then based on the performance question, choose the suitable metric. Yeah, it's the example that we said before. If it's small second game, then you choose mechanical load. If it's like speed top up, then you look at speed or distance related. ตอนพระเจ้าเริ่มซ้อมหรือเริ่มexercise ของพระเจ้าต้องพระเจ้าต้องเล่นเนี่ย And you have to be cautious about the definitions of the parameters, especially if you're seeing a report from other teams, you want to compare that team's data with your team's data. You can compare, but you have to know exactly what is the definition. And for example, high-speed running. What is high-speed running? Some teams use above 19.8 kilometers per hour. Some teams use above 20 kilometers per hour as high speed. If they are different, you can't compare. เนาะคือเราบอกแล้วเนาะเรื่องอันนี้เรื่องดาต้าเนาะเป็นพระเจ้าตรงนี้เป็นก็เนาะบางทีพระเจ้าตรงหูพระเจ้าเริ่มอีกไม่เริ่มเป็นแคนลีกเริ่มเป็นไทยลีกเริ่มเป็นวันจันทร์หรือเป็นวันอาทิตย์เนาะโดยพระเจ้ามีดาต้าพระเจ้าต้องเข้าใจเป็นคือเป็นคอนเท็กซ์เนาะคือตรงหูเป็นไม่ได้พระเจ้าสอนนี่ไง Okay. The speed zones and same for accelerations and decelerations. Some teams they use above 2 or above 3 meters per second square. Some teams use different definitions, so be cautious when you want to compare your data. And then just a very short introduction of GPS system. นี่เป็น GPS เนาะ So for any GPS system, it doesn't have to be catapult. For any GPS system, usually the setup is more or less the same. You will have a GPS device. Usually you wear it in the vest. And if you want to have internal load data, you also have a heart rate monitor to collect heart rate data. And if you want to do some real-time intervention, you have a receiver for live monitoring. And then you can look at the data, whether on your laptop or on your iPad or on your phones or on your watch. So these are the basic components of a typical GPS system. เนาะอันนี้เป็น GPS ปกติเนาะแต่พอเจ้าอยากใส่ GPS ก็ไม่ประมาณแบบนี้เนาะมีอันนั้นพอเจ้าสามารถ collect data เป็นไลฟ์เลยเนาะของพอเจ้าซ้อมมีระบบหายใจมีรายละเอียดหลายอย่างเนาะและเขาอยู่ใน iPad ของพอเจ้าหรือโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์มือ So for GPS device, I call it GPS, but actually within the small device there are a lot more other sensors. We all know about GPS, right? Like on your phone, when you Google Map, when you are driving, it will give you navigations.
but it's only available outdoors. If it's indoor, if you are driving in a tunnel, the Google Map will tell you no GPS. Right? So it's the same for the GPS devices in sports. It doesn't work properly because it can't connect to the satellites. อ๋อแน่นอนเป็น GPS เป็นคือกับโทรศัพท์เนาะ แต่พอเราใช้ GPS กับโทรศัพท์เนาะถ้าเราอยู่ไหนบางทีผมมี GPS ผมมีสัญญาณอันนี้ก็คือกันถ้าพอเราอยู่ไหนเนาะคืออยู่ห้องใช้ GPS ก็ได้ตรงไหนไม่เนาะ But we can solve that problem by using other sensors. So we have accelerometer, we have gyroscopes in the device as well. So I will show you an example of the inertial sensors matrix. These will work in an indoor environment. ถ้าพอเราอยู่ไหนเนาะอยู่ในห้องเนาะหรือเป็นสนามบินอยู่ไหนพอเราสามารถใช้ GPS ก็ได้แต่ว่าเราเสียที่ว่านี้อันอื่นๆที่เขาสามารถใช้ได้ถ้าเราเป็นอยู่ไหน So I'll play this video. You can look at what kind of movement these players are doing. And these are very, very typical, very frequently used in football trainings. So I'll show you this video first. เราเสียให้พอเราเป็นวิดีโออัน I'll play again. Okay. So on the left, you can see here, on the top is from the GPS data. This is the speed. So when they are doing this kind of movement, the GPS, the satellites, they cannot detect these kind of movements. So you can see here it's very low, they don't have any data. But actually, they are doing some meaningful movements. They are doing some steps. คือนี่เป็นห้อง GPS เนาะเป็นคือ GPS ของพอเราเห็นแบบนี้เนาะเป็นคือพอเราบ่ไปใส่แต่ว่าพอเรากำลังเห็นกำลังใจเนาะ เห็นบ่ได้เนาะกับ GPS ของพอเราเห็นประมาณจังซี่ And down here is the data from the inertial sensors, from the accelerometers, where you can see when they are doing the steps in the step work. It's, What is the second one? yeah, this is from the inertial sensors, the accelerometer of the device. So it can detect what GPS cannot detect. อ๋ออันนี้เป็นคือแต่คือGPS คือแค่แต่ถ้าใส่ GPS บ่ได้เนาะอันนี้ยังมี data อยู่ Okay, so for example, it will show you, okay, how many times of very in a small space. Like for example, if I'm doing tackling, okay, if I'm okay, if I'm protecting the ball, okay, and I want to protect the ball from here, I'm doing very small micro movements, which I don't need a lot of space to do it, but I'm also doing some movements. So these movements cannot be detected by the GPS because the space is too small. เนาะเราให้เป็นอย่างคือเราให้เบิ่งเนาะตัวเราป้องกันบ้านเนาะสำหรับ GPS คือพวกเราบ่เฮ็ดหยังแต่ว่าบ่ถึกเนาะพวกเรากำลังเฮ็ดป้องกันบ้านเนาะอันนี้เห็นกับ GPS บ่ได้แต่ว่าพวกเรามีอันอื่นๆที่ให้พวกเรารู้ว่านักกีฬาเฮ็ดหยัง But these type of movement can be detected by what we call explosive movements. It will report you, okay, how many times you have changed your direction to the left or to the right, to the forward or to the backward. This is very useful when it's a small setting game because we don't have a lot of space. อันนี้คือเขาจะภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่าเป็น explosive เนาะเป็นอันนี้เป็นสำคัญเป็นเขาใส่ดึงน้อยๆเนาะคือเป็น small size game เนาะอันนี้เป็นรายละเอียดน้อยๆที่ GPS บ่ฮู้ที่ GPS ส่ง data บ่ได้ And also, for example, for the goalkeepers,
we don't really care how much distance they run. We don't really care, they probably don't have any high-speed running or sprinting, but from the microsensors, we can detect how many dives they've done. What's the direction of the dives? And after the dive, when they are on the ground, how quickly can they get back on their feet? And how many jumps, how many explosive actions. So these are the things that we care for the goalkeepers. น้องคือเป็นนะครับเนาะสำหรับนะครับแน่นอนนะครับเป็น10 กิโลเมตรต่อนาทีเนาะแต่ว่าพอเจาะซีมีรายละเอียดของเราคือเราได้จับบันจากเธอเราได้คือเป็นความไวของเรารายละเอียดที่ใส่กับ GPS ก็ได้เนาะคือ GPS ก็เป็นแต่ว่ามีอันอื่นๆที่ให้ส่งรายละเอียดให้เป็นไลฟ์เนาะ The other one that I think is very useful is the running symmetry. So when a player is running on straight line, how much are they leaning to the left or are they leaning towards the right, especially in the rehabilitation? เนาะมีรายละเอียดที่คือบางทีนักกีฬาเราเล่นซื่อๆเราไปใส่เราไปขวาเป็นรายละเอียดที่พอเจาะได้รู้เนาะกับThe next one I want to introduce is the movement profile. So we can report on what types of movement they are doing. So previously I was saying, okay, you have running load, you also have mechanical load, but in a match, like how much time are you spending on the running load? How much time are you spending on the non-linear mechanical load? We have done some research with the English Premier League team. We're collecting the whole season's data, and then you can take a guess, like how much time would a Premier League team, English Premier League team, spend on just walking or just standing there doing nothing in an official game? Do you want to guess? So this means not running right. Not running, just standing here or slowly walking. เนาะพระเจ้า analyze กับทีมอยู่ Premier League เนาะอยู่อังกฤษพระเจ้าอยากรู้ว่าอยู่ในเกมนึงนักกีฬาทุกๆคนเดินประมาณ7 นาทีเดินประมาณ7 นาทีพระเจ้าบ่เล่นเนาะมีแต่ยังซื่อๆ You want to guess? 10%, 20%, 30%? How much time are they just standing there or how much time are they walking? 60%. 60? 60%. That's very close actually. Wow. So here you can see the gray bar here, 14% is static. They're just standing here, really not here, just standing here. เนาะอยู่ในเกมนึงประมาณ Premier League อันนี้เป็น Premier League เนาะประมาณ14% ของเกมเนาะเป็น low intensity เป็นคือนักกีฬาบ่เฮ็ดหยัง And 51% walking. 51%เนาะเป็น low intensity เป็นคือยังซื่อ And okay, we know that these are not really meaningful movements. So let's look at running and mechanical load. When we're looking at running, it's 17%. ๆเนาะส่วนใหญ่ในนี้ผมจะเป็น 17% เป็นเล่นแต่ว่าบ่ใส่ความไวหลาย Okay, in a 90-minute game, or now maybe 100-minute game, only 17% of time the players are running in straight line. 17% ซื่อ And the other part, when they are active, it's also 17%. The other 17%, they are doing dynamic movements, they are doing acceleration, deceleration, change of directions. ๆเนาะอีก 17% สุดท้ายเป็น high intensity เนาะเป็นเพียงการเป็นคือใส่ความไว 100% เนาะมีแต่ 17% ซื่อ So this is just an example again, how important it is to look at the dynamic load, the mechanical load, because they spend as much time as the running, even in a English Premier League. ๆเนาะสามารถสู้เป็นเข้าใจกันได้
So does the current trend, because of the referee, PDR and everything, contribute to the stationary load of work state? Yeah, everything included. As long as the game is still playing, as long as so we excluded half time, and as long as the players are on the pitch, that time is. อันนี้เป็นคำตัดที่เราทำว่าตัวมี VR เนาะนักกีฬามีแต่เราทำซื่อๆเราทำว่าเป็นอยู่ใน data นี้บอกเราว่าแม่นอันนี้เป็นตัวนักกีฬาเป็นอยู่ในเรื่องเนาะโมเมนต์ตอนคุณเวลาตอนพักผ่อนแต่ว่ามัน90 นาที95 นาทีหรือประมาณ100 นาทีเนาะนัดหนึ่งอยู่ในเรื่องเนาะ data นี้ And why we didn't only look at the time when it's ball in play, because even when it's ball out of play, when there are when you are doing the throw-ins, we are still seeing a lot of high speed running because the ball is out. Okay, the ball is not in play, but the players are still running back to their position. There are a lot of instances like this, so we didn't exclude anything. We are including everything as long as the game is still. อีกอย่างหนึ่งเนาะเราว่าอันนี้เป็นตนแข่งเนาะผมเห็นว่าข้าเจ้าพูดแต่มาบ้านอยู่ในเดือนเนาะเป็นคือสมมุติว่าตัวสมมุติย้อนบ้านเนาะนักกีฬาของข้าเจ้าแคปตันเองเนาะอันนี้เป็นบางทีเป็นไซส์สปีดเลยเนาะ high intensity ข้าเจ้าพูดอันนี้เนาะแต่อันนี้เป็นอยู่ในเดือนคนแข่งเนาะ Okay. Sorry. If you compare to 10 years ago, what is the difference? What's the increase the percentage or decrease the percentage? That's an interesting one. So 10 years ago, we still don't have this. But if we are looking at the video, if we are comparing with the video, actually I have examples later on. Like the total, if we only look at total distance, it's actually more or less the same. It's the high intensity movements, the high intensity running and high intensity acceleration, deceleration, that's increased a lot. But if you only look at total distance, it's even dropping. It's even dropping. เนาะอันนั้นคำถามของฝึกเราทำว่าอยู่ใน10 ปีเนาะปี2025ครับปี2025เป็นคือการบอลหรือเกียนบอลเราว่า distance เนาะนักกีฬาเล่นจากกิโลเมตรเราว่ามันบ่ได้เปลี่ยนคือการเนาะบางทีในปัจจุบันนี้นักกีฬาเล่นบ่เล่นคือการบางทีมันกว่าน้อยนึงแต่ว่าอันหนึ่งเปลี่ยนเป็น high intensity ในปัจจุบันนี้เนาะบันเดในปี2025 high intensity อย่างนี้สำคัญเลยเนาะนักกีฬาต้องฟิตเลย And for internal load, if it's 10 years ago, I think everyone will be wearing a polar chest strap to collect heart rate data. But now there are more options. So this is the traditional heart rate chest strap. อันนี้เป็นอุปกรณ์ในอาทิตย์เนาะ This one is also very convenient. You can wear it on your arm. So the players actually like this better because they don't like to wear anything on their chest. But this one and also the chest strap is not allowed in the official game because you have the very hard monitor on it. So it's not allowed to be worn on the game. อันนี้ใส่มันแข็งก็ได้เนาะ And now we also have this vest. Everything is integrated in the vest. You don't need to wear any additional heart rate monitor, and you can already collect heart rate data from the vest itself. อันนี้สไตล์ใหม่เนาะในปัจจุบันนี้นักกีฬาสามารถใส่อันนี้ได้ This one? Alright. But also there are a lot of limitations about using the wearables technology. A lot of coaches, especially in 5-8 years ago, they'll be expecting, okay, I spend a lot of money on the GPS systems, on the technologies. I'm expecting to see significant changes on my team's performance within day 1 or week 1. But that's just not
possible because it's not a magic pill that can solve all of your problems. So there's definitely limitations about the wearables technology. แน่นอนเนาะถ้าพอจอใช้อุปกรณ์นี้ผมแม่นว่าอยู่ใน1 อาทิตย์หรืออยู่ใน1 เดือนพอจอเปลี่ยนสไตล์ของทีมของพอจอได้เนาะต้องใช้เวลา So from my experience, the most important thing is always the clear buy-in, the clear education, and even the education with other team members. Communication, I think, is really, really important to convince them. Okay, using the technology is not monitoring you, it's not spying on you, it's not to think you are good, you are not good. It's really to help them to optimize their performance. So education is very important. เนาะเราบอกว่าถ้าพอจออยากใช้อุปกรณ์คือแคตาพุทพอจอต้องอธิบายให้นักกีฬาเนาะเป็นอย่างพอจออยากใช้เนาะสำคัญสุดให้นักกีฬาเข้าใจเป็นเพื่อให้เรามีโอกาสพัฒนา So I'll share with you an example that I had with the national team. It's not football, but it's a national team. And they didn't do really well in their education. And they were going to the Olympics last year. So before they went to the Olympics, the coaches are picking the players, right? Selecting the players who can go to the Olympics, who cannot go to the Olympics, and they are wearing the devices. And what's very interesting was we found that 2 players in the team, during the training session, they went to the toilet together and they changed their devices. And we were asked them, like, why did you do that? And the players are like, hey, my data is always very high, and this is my friend, and her data is always very low. So we want to help each other. So we swap our devices to get some normal data. So the coaches won't be like deselecting her because her data is low. เนาะเราให้เป็นอย่างกับทีมชาติผมเป็นทีมชาติบันเทศถ้าเป็นทีมชาติกีฬาอื่นๆที่ปีใหญ่ไปโอลิมปิกเนาะแล้วผู้ฝึกเรากำลังสอบนักกีฬาที่ไปนั้นเนาะที่ไปโอลิมปิกสุดท้ายพระเจ้าเห็นว่ามีนักกีฬา2 คนเป็นหมู่กันเนาะพระเจ้าซ้อมพระเจ้าเข้าห้องน้ำแล้วคิดของนักกีฬาเนาะเพราะว่าบางทีนักกีฬาเบอร์หนึ่งเรารู้ว่าเราฟิตเลยเนาะเราเพียงจากผู้ของเราที่บางทีเราไม่ฟิตเนาะให้เป็นคือเป็นมีแต่สุดท้ายผู้ฝึกเราเห็นเนาะ But what I know about this, I was very speechless because I know the coaching team is not selecting the players based on who is higher in the data and who is lower in the data. So it's totally because there's no communication about why they are using the GPS to the players. So the players they just thought, okay, it's pretty early, the higher the better. So they change the devices, then the data is really messed up. The data is not usable anymore. เนาะเราsorry เราบอกว่าเป็นอย่างเราอยากอธิบายเป็นอย่างนี้เราบอกว่าสำคัญเป็นพอจอต้องอธิบายให้นักกีฬาอันต่อใหม่เป็นอย่างพอจอต้องใส่อุปกรณ์นี้ให้เป็นสำหรับนักกีฬาตัวเองบ่แม่นสำหรับคนอื่นเป็นสำหรับนักกีฬาตัวเอง And also for GPS, it's really depending on the environment. If it's indoor, if the roof of the stadium is really big, or we're seeing this a lot these days, like if we see war zones, for example, right now in Russia, in Israel, where there are a lot of military operations, there will be some interference because they are blocking the GPS signal. เนาะเราว่าคือเราอธิบายแล้วถ้าพอจอใส่ GPS ซื่อบางที data มันบ่ถูกเป็นอย่างเพราะบางทีพอจออยู่ในถ้าพอจออยู่ในมัน GPS ใส่บ่ได้หรืออีกอันนึงเป็นถ้าบางทีสัญญาณเกิดบ่โอเคเนาะบางทีพอจอไปทางแขวงสัญญาณบ่ดีเนาะพอจอสามารถเก็บ data จาก GPS บ่ได้ So
yeah, we need to know about the limitations and choose the best metrics when we are under different environmental spaces. But the last one is what I want to say to everyone is, okay, it's not like you have the GPS and you can get the good results in a very short period of time. You need to have references. You need to understand the context to really make the data useful. So it will take some time to get started. Like some teams that we have, they even said, okay, for the first year, we don't actually use the data, we are just collecting the data so we can make reference values. No, non, vous-même, venir pour catapulte de attitopai, pour ça m'a bien tout bien d'ail, vous deux, non, venez pour ton side non, et il s'en passe tout, vous sont pour ton side là. Non, là, hey, toi, Yann, ben team, non, il est petit pour side catapulte, non, pour mi que tata. Vous-même, pour side tata, mi te va mi que tata, des filles qui sont topai. Okay, now some practical applications and how exactly we can use the data for our training planning and to optimize our players' performance. Just a little bit review of the supercomposition. I think everything about planning is related to supercomposition. I think at this level, everybody should be familiar with this supercomposition. You have a stimulus and you get fatigued and it will recover over time. And at the perfect timing, if you do the stimulus and the recovery always at the perfect timing, in theory, you should have enhanced performance. You give them the stimulus at the same time and give them the optimal amount of load as stimulus. The performance will be improved. This is the theory. Non, ok, pour ton coup, un le stimulus, non, me dai pour ton site me dai pour ton high, nakila, par menu. Non, ban me nakila, non, ban me pen recovery, ban me pour ton site dai, non, ani pour ton head plan, non. And in practice for football coaches, based on that supercompensation theory, this is how we want to, this is not exactly how we want to plan our week, but when we are planning our week, when we are planning the periodization, it's based on the supercompensation. So, if you are the head coach, how do you want to plan it, right? The game day, like let's say the game day is on Saturday, on the weekend, this is always your highest intensity and your highest volume of your week. And then in the middle are your training days, and then how do you want to modify the volume and intensity of each day to make sure your players will peak at the game day. อันนี้เป็นแบบอย่างอยู่ในอาทิตย์นึงเนาะอันนี้เป็นมือแข็งเนาะอันนี้เป็นมือแข็งที่ซ้อมเนาะ อันนี้เป็นอาทิตย์นึงอันเป้าหมายของพวกเจ้าต้องเป็นให้นักกีฬามี recovery และพอดเกมที่สองนักกีฬาเป็นฟิตเลยเนาะ And I'm pretty sure in this room there are 12 pro coaches here. You all have your different ways of planning a week, right? But here I'll just give you some examples. The most frequently used microcycle periodization, purely from the load perspective. อันนี้เป็นแบบอย่างเนาะ So this one, that's what the British called the traditional model. So you have the game on the weekend, and for their traditional model, they'll have the off day on match day plus 1. And then they'll have the recovery day on match day plus 2. เนาะอันนี้ในสีแดงเป็นมือแข็งเนาะอันนี้มันเป็น MD 1 2
แบบ4 3 2 1อันนี้เป็นมือซ้อมเนาะ And on match day -4, this is their most intensive, this is their hardest training day during the week. And immediately after that, they'll have another off day. So basically they have 2 days off in a week. And then on match day -2, they'll have a medium intensity training. And then 1 day before the game, they'll taper down. So they don't have a lot of volume and intensity. And then on the game day, it's 100% intensity and volume. เนาะในแบบอย่างนี้ผู้ฝึกเราให้นักกีฬาพัก2 มื้อเนาะหลังจากแข่งเนาะให้เป็นมื้อพักไม่ได้ลบ4เป็นมื้อที่ใส่ intensity ได้สุดเนาะแล้วอันนี้เป็นมื้อพักอีกแน่นอนไม่ได้ลบ1เนาะเป็นมื้อที่บ่ต้องซ้อมนะ The positives of this model is obviously they have a lot of rest. The players, they are fresh, but also the negatives of this model is pretty obvious. They only have 1 day to really load the players. So the question will be, are the players physically prepared enough for the for Saturday's match? ในแบบอย่างนี้ดีเนาะให้นักกีฬาพัก2 มื้อแต่ว่าปัญหาสำหรับผู้ฝึกเป็นใส่ high intensity มีแต่มื้อเดียวเนาะบางทีถ้าเฮ็ดแบบนี้นักกีฬาบ่ฟิตเนาะ This is the model that was used by Leicester City when they won the Premier League because they had a relatively small squad size and their players' average age was pretty high. So they prefer this way because they can get more rest with a small squad size. อันนี้เป็นแบบอย่างของทีมไลสเตอร์ในพรีเมียร์ลีก1ตอนเขาเจ้าเป็นแชมป์เนาะแต่ว่ามีเหตุผลเป็นอย่างเขาเจ้าเฮ็ดซันนี้เบอร์1นักกีฬาบ่หลายเบอร์2นักกีฬาอายุหลายเนาะถ้าเฮ็ด high intensity ทุกมื้อมันทีมตายเลยเนาะ And the next one is this is mostly used by the Spanish and Portuguese coaches. So usually on the second day of the match, it's a recovery day. And then they'll have the full rest day on MD+2. So this is pretty, I think it's pretty familiar with everyone because a lot of coaches are using it these days. And then in the middle of the week on match day -4 and match day -3, these 2 days are relatively high volume and high intensity. And then towards the game, they'll taper down. So match day -1 is usually pretty low volume. And then again, on the game day, the volume and intensity will be 100%. So the positives, they have more load, they have more stimulus for the players. And the negatives, they only have one complete, they only have 1 day of complete rest. อันนี้เป็นแบบอย่างเนาะเป็นสไตล์ของประเทศโปรตุเกสหรือประเทศสเปนเนาะอันนี้พอเจ้าเห็นว่านักแข่งเขาเจ้ามี recovery day เนาะแต่ว่านักกีฬาต้องไปเดินเนาะมีแต่ match day 2เนาะmatch day +2เขาเจ้ามีมื้อพักจุดอ่อนเนาะของสไตล์นี้ให้นักกีฬาพักแต่มื้อเดียวเนาะอันนี้บางทีนักกีฬาบ่พอใจแต่ว่าจุดแข่งมี intensity หลายเนาะให้นักกีฬาเป็นฟิต And this one, we can see there's no rest day at all. So this is what Mourinho really liked when he goes to any team. No rest day. And very high intensity, like 1 intensive day and 1 extensive day in the middle of the week. So the players are really loaded. อันนี้เป็นสไตล์ของโจเซ่ มอริโญ่เนาะบ่มีมื้อพักสำหรับนักกีฬา But for this model, when it's an intensive day, it's usually in a smaller area.
So the stimulus is always on the mechanical load. They are really focusing on the mechanical load. And for this day, extensive day, it's a larger pitch area, so they have a lot of high intensity running and sprint running distance. But the positives of this method is that for these 2 days, they will focus on different muscle groups. If it's intensive mechanical load, it will be mainly on the muscles around the knees and also their glutes. If it's extensive when they're running a lot, it's mainly the stress on the hamstring. เนาะในเว็บอย่างนี้เนาะ มี2มือที่2นัดเนาะเป็น match day 4กับ match day 3เนาะแต่ว่าใน match day 4เรามักใช้เป็นเดินน้อยเนาะเราใส่เป็นเดินน้อยเป็นสปรินต์เลยเนาะ match day 3บ่คือเราใช้ high intensity แต่ว่าเป็นเดินใหญ่ And this is also an adapted technical model. This is Pochettino's favorite. So he would usually organize a friendly match with the reserve team or with other teams in the middle of the week. So their loading is really, really high for the week. And then for match day -3, they'll have a lot of small centered games. So again, it's working on their mechanical load. But the negatives of this one is also pretty obvious. There's no rest day, and maybe the players are pretty overloaded. เนาะเว็บอย่างนี้เป็นเว็บอย่างของมาริโอ โปเกตติโนเนาะคือโมริโญ่เราบ่ให้นักกีฬาพักเนาะ อีกอย่างหนึงตอนครึ่งอาทิตย์เนาะแมตช์เดย์4เราอุ่นเครื่องเนาะอันนี้ intensity หลายเนาะให้นักกีฬาเป็นฟิตแต่ว่าบ่ให้นักกีฬาพักบางทีนักกีฬาบ่พอใจ So as you can see, there are a lot of methods. There's no right or wrong. It's really about what kind of resources, what kind of players, what kind of fixture that you have within your team, and then you choose the most suitable one for your team. And then you use the data to inform, okay, whether you are following a certain method or not. เนาะสุดท้ายเนาะแล้วแต่โค้ชเนาะแล้วแต่สตาฟของโค้ชพวกเจ้าต้องรู้จักทีมตัวเองหรือพวกเจ้าต้องมาจัดเล่นที่ฟิตกับทีมของพวกเจ้า Here I'll also show you an example. This is probably the most interesting weekly plan that I've ever seen. As you can see, they have their rest day. They have their rest day on match day -1. It's really rare for professional setup, right? But this is actually a Premier League, English Premier League team. So. Which one? Yeah, probably in the championship now. Forest. Oh, Nottingham. Yeah, Forest. So อันนี้สตาร์ของ Nottingham เนาะอันนี้เป็นเว็บอย่างที่ดีแต่ว่าเราว่ามันบ่ปกติเนาะเพราะมันได้-1เนาะปกติเป็นมือที่ต้นซ้อมเนาะปกติแต่ว่า Nottingham Forest ให้นักกีฬาพักตอนแข่ง You can see, okay, match day, the volume intensity is 100%, and then match day +1 is recovery. So basically some mobility stuff and working out in the swimming pool. And then they start their general normal training on match day +2, but not for a long time, just 1 hour. And the volume is pretty low, but the intensity is increasing. And then for match day -3 and match day -4, so they will have 1 day practicing on like when they're in possession and the other day when they are out of possession. You'll also see 1 day is on smaller area and 1 day is on larger area. So that's the example that we previously said. The advantage of this model is they have 2 different days working on 2 different types of groups of muscles. เนาะเว็บอย่างนี้เป็นเว็บอย่างที่ดีเพราะมีหลายละเอียดหลายเนาะคือ2 นาทีอันนี้เป็น2 นาทีหลังจากแข่งเนาะมื้อนึงซ้อมแต่45 นาทีเนาะมื้อที่2ซ้อม1 ชั่วโมงมื้อที่3ซ้อมใกล้เป็น
เกือบ2 ชั่วโมงเนาะอันนี้เป็นต้นทีมมีบ้านอันนี้มือที่4มือที่3เนาะเป็นทีมต้นทีมบ่มีบ้านเนาะอันนี้ก็ดีเพราะว่ามีรายละเอียดหลายอย่างเนาะคือดูน้อยดูใหญ่เนาะแล้วแต่สุดท้ายแล้วแต่โค้ชเนาะ Yeah, so if I remember correctly, this team, their squad size is also very small, and their players and their coaches agreed, okay, putting the rest day on match day -1 will help their players to get freshness and readiness for the weekend game. And then they will, on the match day, in the morning, they will do some reaction and explosive movements, like really small size area and less than 1 hour. So the volume is pretty low, but the intensity is actually pretty high, just for some activation for the game. เนาะอีกเทื่อนึงมือคอนแข่งเนาะสไตล์ของนอตติงแฮมในปีนี้ให้นักกีฬาพักแต่ว่ามือแข่งเขาจะซ้อมตอนเช้าประมาณ50 นาที intensity ก็ได้ดิ So again, this also shows there's no right or wrong. You can be really creative when you are planning your week, as long as it's suitable for your players, for your teams. บ่ผิดบ่ถูกเนาะแล้วแต่คน Right. And the other question that I got asked pretty frequently is, okay, exactly how much high-speed running distance should we have within 1 week? There's another question that there's no unified answer. There's no one right answer. It really depends. รายละเอียดคือบางคนทำแล้วเนาะ high speed running มันคือเล่นใส่ 100% เนาะต้องเฮ็ดจักเทื่อทั่วอาทิตย์แล้วว่าบ่ผิดบ่ถูกแล้วแต่คนแล้วแต่เป้าหมายของพระเจ้า So I was looking at this study, and it was looking at, okay, from English Premier League, also from the Portuguese League, from the Dutch League, from La Liga, from the Spanish League. You can see from all these top leagues, from these teams, they are looking at, okay, how much high-speed running distance they have for 1 week's training, and how much they have on the match day. And then they were doing the ratio between the training high-speed distance and the match day distance. And then when you look at the result, when you look at the ratio here, it varies a lot. Like some team, like this team in this Premier League, in their training, there's only 150 meters. And in their match, they have more than 700 meters. Well, in another team, like this one at the bottom, they have a lot more in the training for high-speed running distance. So there's no standard, there's no right and wrong. It's again really depending on the situation of your own team. อันนี้เป็นอย่างอีกอันหนึงที่เราอยากอธิบายเราอยากพวกเจ้า